At last, Born to Gain is alive. Hey, heat wan kill person o. Heat wan kill person. Like, thing dem no wan make we dey inside, we dey like. Make we dey here enjoy am. Make I live my life. Make I enjoy my life. Outside. Okay. Yes, I am blessed in the best. That's why they make me the enemies. Let me tell you. Ah, Bonge. Huh? Ke ife na-emezi? Why you sit down outside the bath with your bath? Ah, I think say this thing dey dey inside bathroom. My brother, heat wan kill me. I no know whether God open the hell for us. The kind heat wey dey do me, even big man don confirm am. So I don check say heat wan kill me. Inside no safe, outside no safe. So the best thing is to come outside, come dey use this thing, dey cool my head. E dey smoke igbo. No be small thing o, bro. You even buy gala and mineral take dey chill. Ah, my brother, you no know, you no dey hear wetin dey happen. Wetin happen? Access Bank wey I dey save my money. Two kpa wey I save since last year. How much? 2,000. Hey! Na him wey I come dey read news, come see say the owner of Access, the CEO, come die for plane crash. If you see speed wey I go there, go withdraw. Luckily, they give me the 2,000 naira. Emechiela m the account ka m rigodu nke m n'ọnụ. Are you serious? Ehe na, because ka m rie nke m n'ọnụ before a kọrọ m akụkọ. Before the thing go enter story, make I just eat my own. That 2,000, I don withdraw my money. I don freeze the account. Jesus. Na serious now, the owner of Access Bank don die. He don die. May his soul rest in peace. You know say person wey die for air fit from there fly to heaven. Na people wey die for accident for ground dey go hellfire straight because our road no good. Hey. Oh boy, see cruise, see enjoyment. I can't kill myself. My brother. I can't kill myself. Man, na you dey enjoy pass o. Ah, dey here now. You don kill yourself o. Nigeria no win cup, they win spoon. Winning na winning. What? Other people carry cup, other people carry spoon. Ụfọdụ eji kettle wee nata. We must learn a lesson. This man! You can't stop me, my time is now.